Apni khan jodi rent house lage bisari ase koile, yate ekta rent ase. Ground floor aru first floor te already family thaki ase. Top te duita thakibo. Location hoi jabo Padumpukhuri, Lane 5, Block 5 thakibo de. Osor te home guard khan bi ase. To apni jodi enika area khan te apni khan rent house bisari ase koile, apni khan yate ahi kena sabi. And next door etu ase, same thakibo. Ghor la design khan tu. Etu olop alag ase. Yate room olop bishi thakibo. First etu khulibo. Etu khuli jabole yate etu bathroom hoi jabo de. Well furnished bathroom. Yate para bi nazara dikhi ase. And yate para dikhai dibo. Etu hoi jabo room ekta. Yate room ekta thakibo. Etu kitchen. First wala laga para tu aru etu bi olop bhal dikhi ase. Etu bi olop bhal dikhi ase. Etu hoi jabo sundur sundur nazara, tamul ghas khan. Apni khan tamul bi ase, chur kurina khabo paribo de. Ene dhamali koa. Aru etu bi ekta room. Yate hoi jabo bathroom attach. Bathroom duita. Yate ekta thakibo, aru bahar te moi ekta dikhi ase na, apni khan ke. Etu thakibo. Etu hoi jabo de. So, sabi eman sundur ase. Apni khan first room loa para tu aru etu olop bhal ase. Jaga tu, matlab, room design bi olop alag ase. To room ekta, room bathroom hoi jaise. Choka. Yate room charta thakibo de. Charta room hoise. Dikhai di ase. Charta room. Full tiles thakibo de. Room sob te tiles thakibo. To yate hoi jabo room charta. Bathroom duita. Room charta, bathroom duita. Etu bi corridor ase de. Apni sam te aram para yate buhi na view eman bhal ase sabi. Ekdam bhal view ase. Uphale saile home guard bi ase de utu side te. To apni khan home guard te kam kure koile, hoile bi kunba khan etu area te lage koile tu ahibole paribo yate thakibole karne rent. Moi apni khan ke room khan dikhai dise, and per month etu la rent ase 9000. To apni khan bi jodi rent nohoile bi mati bikri kuri ase, ghor khan bikri kuri ase ena koile, apni khan moike reach out kuribi, moi la Instagram ID ulai ase, tate moike inbox kuribi, moi apni khan ke reach out kuribo, log pai kena enia video tu banabo de.